ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа сурат ТӀохӀа чохь: Муса, Ӏалайхиссалам, хьавогӀуш волчу хенахь, генахь цӀе а гина, цӀе йисте вахана хилла-кх, шен доьзалга собар де аьлла, ша цӀе йистера шуна, цӀе яхьар ю, шу дохадалийтархьама бохург ду иза, кхин тӀаьхьа ма-аллара. Я цӀе йистехь суна цхьаъ карор ву, вайна некъ гойтуш аьлла. Цуьнга тӀе ваханчу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна кхайкхам бина, цуьнга вистхилла-кх: «إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني». Баккъала а со ву ахьа Дела, АллахӀ ву, со воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьаъ вац, суна цхьаьна Ӏибадат делахь. «وأقم الصلاة لذكري», аьлла иштта, ламаз делахь, аса ламаз тӀехь со хьахор волуш аьлла. Къематде догӀур ду хьуна, иза маца хир ду цхьанна хууш дац бохуш дийцара аса. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀа цунна къамел дина-кх цо, ша вовзийтина цунна, къематде дийцина цо. ТӀаккха боху цо Мусага, Ӏалайхиссалам: «وما تلك بيمينك يا موسى؟» Муса, аса хьан аьтту буйнахь ерг хӀун ю аьлла хаьттина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аьтту буйнахь ерг хӀун ю хьан аьлла, АллахӀана Ӏазза ва Джалла хаа ма хаьий цунна аьтту буйнахь ерг хӀун ю. Делахь а, цунна билгал хоуьйтуш ша цунна аят лур долу дела, и пайхамар хилар, нах и тоьшийтар болуш, нах цунах тешар болуш, цунна тӀехь билгало ша яла вала дела, гойтуш ду цунна, бохуш ду: «Хьан буйнахь ерг хӀун ю?» – боху цо цунна. Мусас жоп муха делла: «هي عصاي», – аьлла цо. Кхузахь доцца жоп делча ма ваьллера боху, «عصا» аьлча ваьллера, «Ӏаса» ю-кх аьлла. Делахь цо муха аьллера? قال, цо аьлла: «هي عصاي». Иза сан Ӏаса ю аьлла хилла боху цо. ХӀунда кхузахь Ӏеламнаха балагӀат Ӏилман да, Ӏарбу мотт хаза луьйчуш долу Ӏилмангахь цара олу, красноречие ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Оцу Ӏилмангахьа балагӀат хӀун ду аьлча, ахьа مطابقة الكلام لمقتضى الحال олу цара. Ахьа деш долу къамел хьоле хьаьжжина хилар. Ахь доцца дийца дезачохь, ахь доцца къамел дар, иза хьо балигӀ хилар ду, хьо маттана говза хилар ду. Ахь хьадаста дезачохь, хьо хьадаста хаара, иза хьан матта говза хилар ду. Хийца, ши-ши метта цара хийца, тӀаккха галдолу шадерг. Иштта боху цара. Цундела АллахӀа цхьана къамел деш боху, стагана цхьа шен дукха везаш волу стаг хилча хуьлийла иза. Я ша цхьа лоруш волу стаг хилча, кхидерг хилча, цунна цхьана къамел дан лаьа, цунна шорта вистхила лаьа, цунна паргӀато хуьлу цунна царна. А АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега вистхилча хилча, Мусана, Ӏалайхиссалам, лиъна-кх къамел дахда. Цундела цо аьлла хилла: «قال هي عصاي». Иза сан Ӏаса ю. Цул тӀаьхьа АллахӀа хӀума хаьттина ма дац цунна: «وما تلك بيمينك يا موسى؟» Хьан оцу буйнахь ерг хӀун ю хьан аьлла бен хаьттина хӀума доцучохь, Мусас жоп муха делла ала. Оцу шен буйнахь ергачун жоп делла ца Ӏаш, цунах лаьцна дийца волавелла. «قال هي عصاي», иза сан Ӏаса ю. «أتوكأ عليها», со цунна тӀетовжа, тӀетовжа ша цу Ӏасанна, боху цо. ТӀаккха: «وأهش بها على غنمي», и Ӏаса тухуш сайн, ас даюраш долу уьстагӀашна, генаш тӀе патарш эгадо, уьш дежар долуш, уьш дежар долуш. Царна гӀаш эгадо ша цунна царна. ولي فيها مآرب أخرى, оцу Ӏасам чохь сан кхин а дукха хьашт ду, кхин а дукха белхаш бу ша цунна царна беш бохуш, къамел дан волавелла-кх и. Хаза дахдина цо, дукха тӀех даха ца дина цо. Кхин а дийца йиш ма яра цунна. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, дийца шен вахвала йиш йолчул вахвелла иза, цул тӀаьхьа тоам бина цо. АллахӀна Ӏаза хаа ма хаьа цуьнгахь ерг Ӏаси, иза цунна хоуьйтуш хьажал, хӀара Ӏаси бен яц цунна, хӀинца яций бохург ду цо, хӀинца кхунах гӀола хьажалахь бохург ду иза. Кхунах кхано цхьа хийцамаш хила бен хилча, хила болабеллачу хенахь, цунна хаийта иза. Хьуна йовзуш йолу Ӏаса бен яцара хьуна, цунах шен ницкъ мел бу ша цунна хӀун дина хьажалахь бохург ду иза. قال ألقها يا موسى. АллахӀа элира боху: «Охьакхосса, хӀай Муса», аьлла. فألقاها, охьакхоьссира боху цо. فإذا هي حية تسعى. ТӀаккха лелаш текхарг хилира цунах боху. Текхарг хилира цунах лелаш, боькъам боху нохчаша, оьрсийн маттахь змея. Кхузахь حية تسعى, حية аьлла лелаш. Текхарг. حية Ӏарбоша жимий текхарг ша олу цара. Вукху аятехь: فإذا هي ثعبان مبين, йоккха змея хилира. ثعبان аьлча йоккха змея олу цара. Анаконда, иза Ӏундинаш яц царах, ثعبان олу яккхийчарах. ТӀаккха حية жимачунах, озачунах, юттучунах, жимачунах, озачу цӀа яьллачунах олу. ТӀаккха цхьацца аяташкахь, хӀара дийцар кхечу сурат чохь ма дийцина, цу чохь ثعبان аьлла, кхузахь жима текхарг аьлла. ТӀаккха Къуръан дуьхь-дуьхьал догӀуш ма дац и, дуьхь-дуьхьал догӀуш дац Къуръан. Цуьнан маьӀна муха кхета веза аьлча, Ӏеламнаха жоп ло. Йолучу хенахь жима текхарг санна жима яра и боху. Цул тӀаьхьа йоккхалуш, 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 цунах йоккха текхарг хилира цунах боху. И цхьа маьӀна ду, шолгӀа маьӀна. Шен тӀекъаьлла хиларехь, и жима текхарг санна тӀекъаьлла яра иза, шен йоккха хиларехь, йоккха текхарг санна йоккха яра. Йоккха яра, яккхийнаш меллаша ма лелий, амма иза йоккха хилла, и жиманиг санна чӀогӀа тӀекъаьлла хилла иза. Цундела шина аято хӀума иштта делла маьӀна ду аьлла Ӏеламнаха. قال فإذا هي حية تسعى, лелаш текхарг хилира. АллахӀ Ӏазза ва Джалла кечвеш ву иза. И цу Ӏасах, цуьнан текхаргал Ӏо ФирӀавн волчу вахча, шен къам долчу вахча, цигахь гайта езаш ма яй цунна. Хуьлуш лаьттачохь цигахь текхарг хиллехьара, и кийча хир ма вацара, хӀинца оха меттехь цуьнца практика еш ву иза. Чу и цунна кхета. Цига вахча и кийча хир волуш. Ша цунна лур йолу билгало. فإذا هي حية تسعى, лелаш тӀекъаьлла йолуш текхарг хилира цунах. قال خذها, хьаэца, ولا تخف, хьаэца хьа иза, кхера ма кхера аьлла. Вукху аятехь: وولى موسى مدبرا, ведда хилла Муса, дӀаиккхина хилла иза вукху, ولم يعقب, тӀехьа ца хьожуш, тӀедӀаиккхина вахана хилла иза, кхера бехк бац хӀокху, тӀекъаьлла, инан йоккха змея хьуна хьагича, ахьа мила одар ма ву, иштта ведда хилла цара. Кхера ма кхера, فإنك من الآمنين, вукху аятехь аьлла цуьнга, хьо кхерамаза ву хьуна, паргӀат ву аьлла. إنه لا يخاف لدي المرسلون. Пайхамарш ша со волчохь кхера ма ца кхоьру аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхузахь, قال خذها, кхузахь доцца аьлла, тӀаьхьа тӀедогӀуш цхьа сурат чохь хьадош дуьйцур ду иза. قال خذها, хьаэцалахь, ولا تخف, кхера ма кхера, سنعيدها سيرتها الأولى. Ша ма-хиллара Ӏаса хилла, шен хьал хилла хьоле дӀахӀоттур ю хьуна ша и текхарг, Ӏаса хир ю хьуна цунах. Лелаш текхарг хьаэца аьлла, лелаш а текхарг ахь хьаоьцучохь, цунах юха хила ма-хиллара Ӏаса хир ю хьуна аьлла. АллахӀа ца аьлча, ваьхьа кхечу адамо хьоьга хьаэца аьлча, цунах хӀуъа хир ду аьлча, тешар вацара, кхоккхур йоккха текхарг хьаэца. АллахӀа шен боху дела цунах хьаэцна цо, иштта ма-хиллара дӀахӀоьттина. ТӀаккха боху: واضمم يدك إلى جناحك. Хьайн куьг хьайн чета дол боху. Чета, кач бу меттиг, юкъанаш чет олу цара. Чета дол, шолгӀа аятон. إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء. И ара хир дер ду къай долуш, من غير سوء, цхьа а шеха сакхт а доцуш. Огар кӀай, куьг кӀай хӀунда ло? Цхьа проказа хилчи, цхьа лазар хилчи, цхьа юха пигментаци хилчи, кхидерг хилчи кӀай ло, иштта кӀай дала дац хьуна, лур дац хьуна, хьайнига цхьа а цамгар йоцуша, хьо могуш а волуша, чиркх санна хьалаьцча, хир ду хьуна хьан куьг, четар ду хьуна хьаладаьккхича. آية أخرى, кхин цхьа аят ду хьуна хьо пайхамар хилар. Цул хьалха аяташ дала ма делли, хи чу пхьиддарчий, хинах пхьиддарчий хилча хинах пхьиддарчий дӀаяхна, хинах цӀий хилча хинах цӀий дӀадаьккхина Мусас аьлла. تسع آيات, исс аят делла хилла цунна. ФирӀавна цунна къам ма тешар болуш. Хьалха хилла ду аяташна тӀехула тӀехьара кхин аяташ луш ду цунна, Ӏаси, шен тӀехь долу хӀума. Уьш тӀаьхьа тӀедогӀур долу аяташ ду, уьш хӀорш хьалха догӀуш ду хӀорш кхузахь. ТӀаккха оха тӀехь тахана тоам бийр бу вай, тӀедогӀуш долу аяташ дехо ду. Муса, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна делла долу аят, кхунна аят хӀунда хилла аьлла, вай хаттар кхолладелча, хӀора пайхамар воцучу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и къамо и къобалйийр волуш, и пайхамар хилар къобалдийр долуша, АллахӀа цхьа билгало луш хилла. И билгало муха луш, нахана чӀогӀа хеташ долу хӀума, нахе далуш доцуш долу хӀума, муӀжиза олу цунах. Муса пайхамар воцучу хенахь царна юкъахь и бозбуунчалла лелош болу нах чӀогӀа баьржина хилла. Сахьирш бу уьш. Уьш чӀогӀа баьржина хилла. ТӀаккха и колдунаш эр ду-кх вай. Уьш чӀогӀа баьржина хилла. Цара нахана цхьа цуннаш моттийча, царна тӀиргаш кхуьйсуш, цара текхаргаш еш, я хӀума къайлайоккхуш, къайлаьккхинарг гучувоккхуш, цхьа цуннаш лелош хилла цара. Уьш чӀогӀа нах лоруш хилла, уьш говза, чӀогӀа куьйга говза нах хеташ хилла нахана. Цара лелош долу хӀума доцийла уьш охьакагдеш, охьаоцуша, и Муса тӀехула воккхуш АллахӀа Ӏазза ва Джалла елла билгало ю цунна. Иштта Ӏийса пайхамар воуьйтучу заман чохь царна юкъахь арадаьлларг хӀун хилла? Царна юкъахь арадаьлларг дарба леладар хилла. Амма цаьрга дарба ца далуш хилла цхьацца лазарш хилла. ЦӀокан тӀехь хуьлуш долу цхьацца проказа, цхьацца лазарш хилла цаьрга. Уьш Ӏийсага Делан пурбанца оцу лазаршех дарба далуш хилла: «وأبرئ الأكمه والأبرص بإذني». Иштта акмах вал абрас верг, и лазарш дерг ша Делан пурбанца та ву ша. «وأحيي الموتى بإذني», велларг ден ву ша Делан пурбанца. Цунна иза и дарба дан билгало елла хилла. ХӀокху пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь гӀарадаьлларг Ӏарбойн мотт хилла, поэзи хилла. Цундела церан маттал чӀогӀа долуш, цара лелош болу некъашал чӀогӀа некъ белла хилла АллахӀа Ӏазза ва Къуръан. Иза цунах лаьцна тӀаьхьа дуьйцур ду вай. И Муса муӀжизат иза цундела. Оцу заман чохь сахьирш дукха болчу дела АллахӀа Ӏазза ва Джалла цунна иза и ши аят делла хилла-кх, и нах цунах тешар болуш. Кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь ФирӀавнас элира: «إن كنت جئت بآية فأت بها», аьлла. Хьо аят дахьаш веанехь, хьо пайхамар хилахь, хьагучудаккха аьлла. ТӀаккха дуьйцур ду вай иза гучудаьккхича валар. والحمد لله رب العالمين.